Россия телеканалда Карачай Черкес Кырал телевидениянын Карачай бөлүмүнө иңир ашкы болсун республика деген берүүн башлайбыз. Алайды да бул берүүлөрүбүздө биз милletибиздин атын мактау булайт турган, аңга сый келтирген жашланы эмде кызларыбызны мабыз студиябызга чакыргалай турабыз. Бүгүн да бизни Аллай сейирлик мактаулуу конакланы бирлери бизни студиябызны сыйлы мактаулуу конаклардылар. Ала Биджиланы Батталны кызлары Светлана була Эльвира дыла. Хош келгиз Светлана эмде Эльвира. Сиздин биле ушакны башларын алында бизге карагаллага була бир кесек сиздин биле шагыры тергезлейбиз. Светлана була Эльвира экиси да бүрүүдөгүдөн медиклерле экиси да врачла дыла. Эки эгеч милletибиздин атын мактап айттырганына бизни башыбыз көккө жетеди, биз аңга бек кубанабыз. Светлана Москвада эмде Стамбулда тышырууга карайды, врач болуп милletибизни тыш кыралда да эресейни ара шахар Москвада да атын мактап айттырады. Светлана, ушагыбызды башласак, эң биринчи сиз калай келдиңиз медицинага, аны сорубуз келет. Сау болсун, мурат. Жуукларыбызда врачлар бар эле, анамы күйөө, ал да айтылып турган алай хирургду өздөрүн Магомед деп. Бунда Черкесскте жашайт. Мен кичи заманымда аңга карасам, улуу болсам врач болукмун деп көзүм карай эдим. Калай эсе да андан башталган болор эле, карап жаратып адамларга болушаты деп адамдардын кубаңаларын, хабарларын эшитип, сурай кинжелеп ойнойм. Кичилериме, эгечиме, карындаштарыма болушурга изилейм. Кесиме бай болушууга тергезилгенче алай бир халимде барат бир неме халимде. Андан башталган болор эле Сумрат. Биз билебиз Эльвира да медикти. Эльвира былай сейир болады. Светлананыңызды була барып болдуң медик, ого сесен да кичи заманыңда медик болукма деп турейин. Биринчи мен наверное Светлананын заманынан башталган болур, жаратып карап биргесине институтка барып андан сура былай сагышыла келген эле башыма мен да врач болсам деп. А школа заманларда бири бирибизге болуша, Света айткалайма кинжиле була ойнай бири бирибиз була андан башталган болгон зат. Медицина да адамларга жарайым деп халкыбыз саулуклуу болсун деп маны үчүн Светаңыздан мен да медицинага кеткен эдим. Былай медицина жолуңузду кайда башладыңыз? Светлана, кайда окудуңуз? Мен Ставропольда медицинский академияны кызыл дипломга бошап, Ставрополь шаһарда 2 жыл ординатураны акушерство гинекология деген отделениясына барып, аны окуп, Ставропольда да иштегенім бир аз, анан сура дерин республикага келгенім. Бир кесек заманы көп болмады. Подростковый гинекологияда иштедим, республиканский больницада в отделении гинекологии. Бир кесек заманчык болду, анан сура Сабилина аталар була жашап, бир-бирибизге түбөтүп, мен Москвага кеттим. Энди андан бери Москвада, основной жерим, иштеген жерим Москвада. Ну, алай башка шаһарларда да приемлайт экенме. Черкесске келеме, көп келерче боло алмайма. Но жүрөгүм бек сүйүп келеди. Адамдарыбызга карарга, тышырууларыбызга болушурга. Шүкүр Аллага, бери да келеме. Алла эми дарыңыз болгонуна биз да бек кубанабыз, бери келсеңиз. Биз билгенден сиз Москвада жашайсыз, Москвада этийиз, адамларга, пациенттеригизге ургалгадан да карайсыз. Мисалы чыкты сиз тыш куралга көчкөнсүз, анда калай барады ишиңиз? Мени основной жерим дейм ул Москвадады. Саатта да мен хар айдан 10 күнү келип Москвада турама. Сабилеге ги болорум деп бай теңиздин катына барарга көзүбүз карады. Сабилен аталарынан чыкты ул хабар. Россияда үрөнгөнүңчө болмой анда бир түрлүүрөк. Но бир аз чыктан Аллах айтса анда да толуу иштеп да берерикпиз деп турама. Основной жерим Москвада болот. Биз билебиз, Светлана, сиз Москвада карайсыз адамларга. Былай жерни үсүндө нинче кырал бар эсе, бек көп кыралдан келгенин эшиткенбиз. Былай кайсыладыла, кайсы кыралдан келели? Австралия,
Франциядан көп пациентім барды, Америка жанынан да көп пациент барды, Африкадан барды, Эмиратма, Араб Крыладан да көп тіл адамла, Италиядан да барды, Испаниядан да барды. Анан сура, елі, сен ланы танысы. Мен бұл приемлаға келсе Москваға, елі да білет. Швейцариядан көпті, шырула. Былай, коллегала, еки егеч. Егеч коллега, ол қалай болады, былай ешігізде. Ол бір-біргізге бек болушылуға тәміде? Елі, сен айтамысы. Елі жаратамса Светлана бұйшілерге. Жаратамыз Светлана бұйшілерге. Мен жоғайтқан үшін, елі ол жоғайтқан үшін бір-бірі бізіне яңлайбыз. Былай сөзіні жартысынан аңлап, бір-бірі бізге болушып тұрағыз. Аллах ашқа. Ал ұлы болушылықты. Эльвираны қалай ішетіп, қалай болушылығы тет сізге Светлананда? Мен Москвада приемла әтсем, ма уже ненша жыл Эльвира ары келіп, бірге мен ішілеп. Онка ориентированы жанына, бұ онкологияда көпті да, ол жанына Эльвира қарайдан да пациентлеге. Енді бір-бірді келе алмай қалғанында болы еді, келе алмасы мене қиынырақ болы еді, но бірге болсақ адамыға бегерек болушабыз деп, ақылымызға алай келеді. Аллах айтса алай болыр деп тұрабыз. Былай ішігізде ембек не затын жаратасыз, Светлана? Былай ішігіз не зат қуандырады, сіз не ішігізде? Ішімде көп қиын саламы, аналдама айтайым. Заманың да, қаруыңы да, бұған білген болмыңы саласы. Сұр артта ол бұғаны деді бұшаныңнан сұра, сау болғыз, менде бұлай болды, мені бұлай меге болды, сәбетшігім болды. Деселе, ол әмілі қуанч болыр мен ішімді. Светлана Батталовна, бүгін күнге әнді ауырған адамла да көп түлі. Бұлай асламысы қалай ауырған адамла түбейділі сізді? Асламысы шекер бұла байламла ауырула болырла. Давление депті көп болғанды. Псата, депрессия бұла да. Атын ала айтайық көп түрлі нервный система бұла связаны ауруылада көп. Но бұл шекер бұла байламыла ауруа бек көп болып қаланды. Мұртықсызды бұл 2-3 жылда көп түрлі. Гармолла бұла қо бек көп ауру. Түрлі-түрлі заключенілі диагнозлар барды. Но барысында қарасаң шекерге келеді ақыры. Гармула бұла вопросға келеді. Сұра бұққанны қалын болғаны бұла да связаны көп байламлы ауруыла бардыла. Енді бұлай талай жылыны ішлейсіз, адамлаға да болышасыз, сауықларына қарайсыз, аланы бағасыз. Бұлай ішлеген заманығызда көзі үйгізді алып айтсақ, бұлай әм сейір не зат болды сіздің жашауығызда, ма бұл ішігіз бе байламлы? Түрлі-түрлі көп сат бола келген деп сатты да бардыла. 53 жыл болған тұшыру сәбетшігі болып, тұшыруны ұлы қуандырмай тұрғалай, врачыла тоқтаған қарнегізденді болыр зат жоқты деп, лечене бізден сұра, бек көпті созылмағалай, Аллахның күші бұла сәбетшігі болып, қуанып тұра тұшыру. 53 жыл болған тұшыру бардалай. Сәбетшікті көп тұсыла, сізіні күчігіз біле да алада насыплы босыла. Эльвира, бұлай ішілеген заманыңызда сіз көбісі ұзи әтесіз. Ұзи әткен заманда не зат ауруылаға түбейсіз, не зат көресіз адамлада? Ауруылада мен онкологический диспансерді ішілемеді бізді Черкесскеде. Ем көп ауру, бұт шырулана ауруылары, рак молочной железы, бек көп болған қартлаға да, жаш адамлаға да. Жылары келген адамланында көпті алай патологиясы. Ол барсы да заманында келмеген амалтын, кеч келіп, кеч табылған амалтын болады. Заманында келіп әтілсе, алла бір қиын болуық түлетілченеларда и табылған заманында еп олғады. Бүгін күнде бұлай кесігізіне ішігіз біле, разымысыз сіз әткен ішігіз біле? Разыма, разыма. Адамлаға көп сорған болады, көп жазған болады. Айта алмаймы қалдым заманда, болыша алмаймы қалдым деп, алай қайғымда барды. Көп болса, күрешесі, но көрмек қалғаның да болады. Алай адамла да барла, алаға да разы болсыла.
Ну, мадарыма көрі барысында да бұл шыра көрешеме разыма. Адамлаға бек разыма. Мен елай шанып, әрі айтып, андан да учала, бұндан да учып келелі. Ол, не айтайым, бек разыма. Энди бүгүнлүктө улуу жетишимдеги медицинаны сүбүлө экигизде жеткенсиз, миллет сизден бек разы каладылар. Булай эң биринчи кимге разысыз, мабулай жетишимге жеткениңизге? Анам булат ама. Ол ана булата болмасала, Аллахтын болушулугу була. Алай иги үйдөгүдө мени Аллага кыз этип берип, шүкүр Аллага. Ана булата күрөшкендили. Окутканды айтып, ариуда айтып, кыйыныракты десең да угай, болурга керекти, коркма. Аны да окуу, муну да окуу деп. Анын тышында май кечимде карнашым менден жаш болгонлукларына мени болушуп, ариуда айтып, керектүү күнүмдө ала каманда катымдадыла. Не заманда да ол керекти, бу керекти десең, алардын болушулуклары болмасо да бололук түлөт. Сора Сабилен аталары, ол мен алай заманны да, не айтайым, бошлуқын да бермесе, болық болмаз еді. Оқырға бара керек десең бар, ішлерге керекті, кечкедер қаласы, звонокла болалы, телефон бұла, кече күн барысында түзәңлайды. Болушады пациентлеге, бек ұлу разылығым білдіреме, ала болмасала, мені бұатым болық түледі. Ала айтып, ала мақтау беріп, аны бұла біліңеме да, милетіме бек разы ма, бұлай белгілі милеттен, әріу милеттен, ге милеттен чыққаны бізға бек разы ма, Аллаха шүкір. Энди биз алгаракта берип өткенек жаңы жылын алды. Була биздин милетибиздин эм жетишимлери алдамланы да үсүндөн сюжетибизди да көгүстүп, булайга да талай фахмул адамды да чакырып, жаңы жылын алды. Була алай бир арыу берип өткенек, анда биз көгүсткенек, бизге Карагандыга врач года деген быйыл алай номинацияда улуу жетишимдеги жеткениңе сени. Ол калай күн өттү сеңе, ол калай болду анын үстүнөн да бир кесек капар айтсаң. Хоо, сау болуңуз, Умрат. Бек кубанганым, мен алай арыу. Жаңы жылны үсүпла передачаңызга да мен алай сый берип, арыу айтып өттүргөнүңүзгө сау болуңуз. Номинацияда хо врач года деп бердиле. Ол да пациентлеге Аллага ыраазылыгын билдиреме, анын үстүндө да алай арыу айтып мени инанып, мени ышанып ол заттын үсү була ул номинацияга жеткенме. Кайдан бар эле анда врачлар? Россиядан. Россиянын врачлары келди. Көп белгилүү адам көп эди, түрлүү түрлүү. Бири юрист, бири врач. Көп адам бар эди, ар бир кесиптин ичинде адамга болушкан белгилүү адамлар. Кубанч буласы, кубанасы. Медицина ол кыйын иште. Белгилисичи ол кыйындан да бек жоопту. Былай талай жылны алып карасаңыз, эсиңизге түшүрсөңүз, былай көп кыйын затка да түбөйсүз ишиңиз беле, былай сокуранганыңыз болгонбу бир кере? Кыйын замандар, моментли көп болгула, кыйын пациентли болдула, энте буладыла, сокуранмага мугай, Сумрат. Энте бир кере кайтарып, окуу деселе, кайра бараса деселе, окурга медицинага барлык болорум. Эмбек эмне затын жаратасыз, Светлана, медицинада? Кыйналган адамны ауруун табып, аңа болушулуга тергемадар болган ол момент мени эмбек бай белгилүү бола болур. Энди Светлана, бери келсеңиз, сиз команда Москвада туруп турмайсыз, не да Стамбулда. Бери келген заманыңызда, былай бош заманыңызда эмне затта күрөшүргө сүйөсүз? Карачайда эмбек эмнени жаратасыз? Анан атанын үйүнө барып, кесибибизди арбазга барып дейм. Алайда отуруп адамдарым да ушак этип бир чай ичкен эң багалы болур мени. Бунда Нальчикти, Сабилени, боташылары, бабушкалары, дедушкалары анда жашайды. Аллага мадар болса, аллага барабыз. Көп келе алмайбыз, мадарга күрө. Аллага да таанык болабыз. Нальчик була Карачайдын ортосунда жолубуз. Абылай дарыу жерлеге барамысыз сөз үчүн? Архыз, Домбай, алай жерлеге? Домбайды бек жаратам, бек сүйөм. Архыз,
Былай саушетсем Швейцарияны бек жаратам ол жерін кралны. Но біздің жер біз Швейцариядан сарюду. Хар барсам айтам ама Сабилен аталарына Карачайын жері Швейцариядан сарюд деймі долды. Хоу дейді. Энди берүү биздин ахырында Эльвира бизге карагалага булай ауруп үйлөрүндө төзүп турган адамдарга не зат айтырың барды милletibizге. Милletibizге Аллах саулык берсин. Заманында келип кеслерин каратып, бу аурулар аз болурчу. Заманында келсилер деп айтырым келеди. Светлана. Айрыу милletibiz, иги милletibiz. Аллах бундан арды бизге саулыктында өлчелеме берсин. Бир-биргизге иги болуңуз, аны хаманда айтам. Бир-биргизни саклагыз. Биз сизге мандарыбызга көрө, болчурга күрөшөрүкпүз. Эмбеки, булай карачай жырларга тыңдарга сүйөмүсүз? Кайсы жырларга тыңдарга сүйөсүз? Бек сүйөмүз керти. Карачай жырларын сүйөбүз, тыңлайбыз. Эмде бек бизди Светлана тыңлайды. Анда азыраак болганды да албайсыз. Мен бек сүйөмүн. Биздин жырларыбыз былай жүрөгүңө ичинен чыккан чалайт. Кесиң затың. Менде улуу жаш чык, 14 жыл болгон. Ал айтат: «Карачай жырлардан арюу жокту, мама. Андан арюу бир жер жокту» деп ал айтат. Кайда айлансаңыз да, кайда жашасаңыз да, былай милletibiz да, тилибиз да унутулмаз үчүн бизге карагалага, сизге, сиздин бетиңизден бизге карагалага бу жырны таза жүрөктөн сауга этерге излейбиз. Бик сау болуңуз. Бүгүн биздин студиябызга келип, эки кыз, эки эгеч, эки белгилүү доктор милletlerine жараган, кайдан башка жерде да атын мактап айттырган адамга келип биздин студиябызга булай берекет бергенлерине биз бек кубанабыз. Мындан арда сиздин ишиңизди улуу жетишимле тилейбиз, излейбиз. Милletibizге да болушурча, кайдан республика жашаган аны тышында да көп адам сизге сау бол дейт да, мындан арда сизге ол сыйыгызга жашарга Аллах күч, кару насып да берсин. Сау бол. Багалы караучулар, сиздин моментте да бир кере бек кубанып эсиңизге салырга излейме. Бүгүнкү биздин студиябыздын белгилүү сыйлы мактаулуу конаклары, ала белгилүү докторлор, Биджиланы, Батталыны кызлары, Кубиланы Эльвира, эмда Боташланы Светлана эле. Yaşav ne gerin beni sen bolavursan Çeperige muratıma sen koysan Cüreğimden çıkan sözünü anlarsan Közlerimde sümeklik mi okusan Seni üçün gün çıkadı, seni üçün çılıkadı Közlerimi çırağısa sen Sen olmazsan Sol yalmam, sen olmazsan ben kör almam Sensiz anınca yaşayalmam Senin için gün çıkadı, senin için çılıkadı Gözlerimi çırağısa sen Sen olmazsan sol yalmam, sen olmazsan ben kör almam Sensiz anınca yaşayalmam Yaşavumuz sen yolun yarıtasa Nasıbımı eşeğin sen açkansa Sümekli gökta biz miyi uçayı Suklanırça bizge karak dünya Seni üçün gün çıkadı, seni üçün çılıkadı Gözlerimi çırağısa sen Sen olmazsan Sol yalmam, sen olmazsan ben kör almam Sensiz anınca yaşayalmam Senin için gün çıkadı, senin için çılıkadı Gözlerimi çırağısa sen Sen olmazsan sol yalmam, sen olmazsan ben kör almam Sensiz anınca yaşayalmam